Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2022 ҫула культура еткерӗн ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршыв йӑли-йӗркине упрассине, вӗсене ӑруран ӑрӑва куҫарса пырассине чӑваш халӑхӗ ҫеҫ мар, тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан йӑхташсем те асран кӑлармаҫҫӗ. Чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес, ҫак ӑсталӑха алла илес тӗллевпе Галина Таймасова Франци ҫӗршывӗнчен Шупашкара ҫитнӗ. Тутарстанри Пӗкӗлме районӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Таймасова 14 ҫул каялла Франци ҫӗршывне куҫса кайнӑ. Эйфель пашни илемне, круассан тутине туйса пурӑнать пулсан та вӑл чунӗпе, чӗрипе яланах чӑваш халӑхӗпе пӗрле. Пултаруллӑскер тӑван чӗлхепе илемлӗ пуплет, юрӑсем те хӑех хайлать. Турамӑшӗ сана асра тытӗ яланах. Чӑваш тӗрри культура еткерлӗхӗ, асаннесен паха тупри. Вӑл иртнӗ вӑхӑтпа хальхи ӗмӗре ҫыхӑнтарать. Тӗрлеме вӗренес тӗллев Галинӑн университетра тӑван халӑх фольклорне вӗреннӗ чухнех ҫуралнӑ. Халӗ вара Раиса Васильева тӗрӗ ӑсти пулӑшнипе тинех тӗллев пурнӑҫа кӗрет. Анне питӗ хитре тӗрлеме юрататчӗ. Тӗрленӗ чух чӑвашла юрӑсене юрлатчӗ. Ман та тӗрлеме лайӑхрах вӗренсессӗн ҫавӑнтах чӑваш юррипе юрласа тӗрлесе ларас килет. Ман ҫавӑн пек пысӑк ӗмӗт. Вӗренме ҫӑмӑл мар пулсан та парӑнмасть Галина. Чӑтӑмлӑ пулни ӑна ӗмӗчӗ патне ҫывхартать. Эп хам туйӑмпа вот туятӑп чӑваш тӗрри вӑл пирӗн пирӗн пуянлӑх, пирӗн мӑнаҫлӑх, вӑл пирӗн мухтавлӑх. Ӑна хуть те сада тӑртса пулать, пур халӑха тӗлӗнтерме пулать. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уяв пулассине пӗлтернӗ хыҫҫӑн эпӗ мана курмалла, эпӗ куҫҫуль те юхатчӗ, тӑпӑртатса ташласа та илтӗм, кап пулчӗ, уяв пирӗн пур. Тӗрлеме вӗреннӗ хыҫҫӑн Галина кил-ҫуртне чӑваш ҫи-пуҫӗпе пуянлатасшӑн. Хӑйӗн мӑнукне те вӑл тӗрӗллӗ кӗпе ҫӗлесе пама ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов.